Unqunyanyisiwe umfundisintsapho kwisikolo samabanga aphansi iThembalethu Primary School eGeorge eNtshona Koloni kude kugqitywe uphando ngezityholo zokucalucalula umfundi. Ezi zityholo zilandela ushicilelo lwevidiyo oluthathwe yile titshalakazi ngosuku lwe-#Pi Day kwesi sikolo. Le video ibonisa eshicilelwe ngulo titshala, ibonisa abafundi kwigumbi lokufundela besitya iiphayi neziselo ezibandayo. Kukho umfundi ke omnye kubonakala ukuba yena ebengenamali yokuthenga iphayi, ehleli evale ubuso bakhe ngezandla. Oku ke kuvuse umnyele kubahlali betyholwa lo titshala ngokuhlekisa ngomntwana endaweni yokumnceda. Qokelelwe imali ke exabisa ama-30,000 ukusula lo mfundisintsapho okanye lo mfundi xebe nosapho lwakhe iinyembezi. Ukuva banzi ngalomba sikhwebe intatheli yelijelo uSiphiwe Hobasi. Siphiwe, masikubulise sikwamkele Mgcina, sibambe ngazibini ngexesha lakho. Khawuncede nje usinikeze ingxelo ngokuthe kwaqhubeka kuba siyibonile ividiyo kumakhasi onxibelelwano nekhwanqise uninzi loMzantsi Afrika. Ingaba mhlawumbe njengoko kuthiwa unqunyanyisiwe lo mfundisintsapho, ingaba kunjalo ngenene? Bambe ngazibini kuwe Kholosa, ndibulise nakumbukeli ekhaya. Ewe kunjalo, isebe lezemfundo apha kwiphondo leNtshona Kapa lithabathe isigqibo sokuba malimnqumamise utishalakazi lo gama kusaqhuba uphando malunga nale nyewe. Le nyewe isukela ke kusuku apho bekwenziwe le nto sithi yi-Pi Day. I-Pi Day ke yenye yendlela izikolo eziye ziyisebenzise zokuthi zinyuse ingxowamali yesikolo ukuze ke mhlambi incedisane neemfuno ezesikolo ezo. Uyakhumbula ke izikolo zasezilokishini kumatyela amaninzi zizikolo apho kuye kungabhatala laa nto kuthiwa yi-school fees, okanye ngelinye ixesha ufumanisa uba imali ebhatalayo ye-school fees ayizilingani izidingo zesikolo ukuba mhlambi kubekho amanzi nokubhatalela ezinye iinkonzo zoomasipala. So ke ngoku izikolo ziye ke ngoku zenze ezi ndlela ke zokunyusa ingxowamali apho ke ngoku kuye ngokucela abafundi baze nemali. Kulena ke ngoku yento kuye kwenziwe ke ngoku le nto kuthiwa yi-Pi Day. Umzali kuzawuthi mhlawumbi umntana ngamnye makakhuphe i-R40. Kule R40 uzawufumana ipayi kunye nejuice. Into evakalayo yokuba ke ngoku abantwana bale klasi bayikhuphile ke le mali, kwakho lo umfundi ongakwazanga uyikhupha ngenxa yeemeko zasekhaya kuba unomama unotata kodwa bobabini abasebenzi. Utishalakazi ke uye wathabatha ke ngoku olushicilelo nathe walifaka ke ngoku kwigroup kaWhatsApp enabanye abazali abakule class, ebonisa ke ngoku babazali nantsi into endijamelene nayo. Kukho abantwana batyayo kodwa kukho lo ungatyiyo, and ke ngoku isonjululwa njani into xa yinje. Kulapho ke ngoku kuvele ke ngoku esisangxo sikhona kuba abanye abantu bakholela ekubeni ngezame ezinye indlela zokuveza imeko yalo mfundi ngaphandle kokuba athathe olushicilelo noluphela ke ngoku lusonyelisa lo mfundi ebonakala okomntu ngathi uyabukulwa yena eklasini kuba ke ngoku abanye abantwana besitya abe yena engatyi. Kukangako ubona ke ngoku silapha ke ngoku kule ndima yoba ke ngoku unqunyanyisiwe ke ngoku lisebe. Ingaba mhlawumbe uye walifumana ithuba lokuba mhlawumbe uthethathethane nabazali balomfundi kubonakala ngathi uye wabe kanti ufumana isonyeliso? Ingaba uye waba nalo elo thuba uva into yokubana mhlawumbe banjani emphefumlweni? Baxhelekile Kholosa emphefumlweni kakhulu abazali, into endingaxelela yona leyo kuba bathi bebengayilindelanga le nto kangangokuba uvela kwale nto ngoLwesibini ngabantu abangekhoyo nakuFacebook ke bona bazoyibona emva kwezithuba zentsimbi ye-9 ebusuku xa sele kufika umntu nimbonile umntana wenu uba uyatrenda kuFacebook. Into bebengayazi noba kwenzekani bona ngoba nomntana khange afika axele ukuba kwenzeke mhlambi into ethile esikolweni. Baxhelekile ngakumbi utata womntwana kangangokuba khange afune nothetha nathi singoonondaba, kodwa uye wathi le nto iye yachukumisa into ngaphakathi kuye kuba naye ukhula engumntu esikolweni apho kwakuthi abanye abantwana xa besenza into ezirongo
apha esikolweni kuzawumane kutyholwa yena kuthiwa nguye noba ayinguye iphele inguye umuntu obohlwayayo endaweni yoba kohlwaye aba benze into ezibheke ecaleni. Uthe ke ngoku le nto ke ngoku yenzeke emntwaneni wakhe ingathi ngoku iba yimpinda yoba ngenxa yoba ke ngoku yena wakhula ke ngoku ngolu hlobo ngoku nomntana wakhe uzawukhula ehlukunyezwa kangangokuba umama wakhe naye uxhelekile emphefumlweni esitsho esithi ke bengabazali bazawuqinisekisa ukuba bayawathabatha amanyathelo bayazifumana impendulo abazidingayo kwisebe malunga nale nyewe kuba ke bona bebengazinto kwaye okwesibini bebengenayo imali yobhatalela le payday ngenxa yeemeko zongaphangeli kwabo bobabini endlini. Ilapho ke into Kholosa. Enye into kuvakala ngathi le ngingqi yenye yengingqi esingatsho into yokubana kukhona abantu abangathathi ntweni into leyo khekela ukuba abazali bangakwazi ukuhlawula imali. Ingaba kunjalo ngenene? Ewe injalo Kholosa nangoko besenditshilo ekuqaleni into ezifana nee-payday zezinye zendlela ezisetyenziswa zizikolo ukuze zinyuse ingxowamali ukuze mhlawumbi zikhawulelane neemfuno zesikolo kangangokuba esinye sezikolo kwaphaya eThemba Lethu ngomso uLesihlanu lo sizawuba naloo payday kwakhona into ebonisayo ukuba yinto eyenziweyo into ehlala isenzeka lena ngokwesiqhelo kodwa ke xa uye usiva kwabanye abazali emveni koba ke kuthe kwavela ke ngoku esi sehlo abanye abazali bathi sike sizifumane ezingxele ebantwaneni ba oomisi bathi ke uba asiyikhupha ngale mali thina ke sizawuzitya ngamehlo ibhayi kube kukho abantwana batya kamnandi nto leyo mhlambi ezawuthi ingahlali kamnandi kubantu abangathathi ntweni kuba ke nangona mhlambi umzali benonqwenela uba nowakho omnye umntana angafana nabanye bayityele epayi kodwa ke ngelishwa kuba ke iimeko zezimali zingavumi. Into yathethwa lisebe ke eyokuba kwesi siganeko utishalakazi lo emveni koba yethathe le video uye ke ngoku wayithenga le payi for lo mntana yinto leyo engaveliyo kwividiyo nto leyo ke ngoku igxekwayo naluluntu eyokuba yenzile into yoba athenge ipayi athathe ke noba ke yividiyo ke ngoku abantwana bonke besitye iipayi zentweni ubonisa ke ngoku abazali endaweni yoba ayenze ngale ndlela ayenze ngayo yoba aqale aveze lona ungatyi ipayi awugqiba azomnika emva kokuba sengoku sethathe ividiyo nto leyo ke ngoku ebonisa ke ngoku lo mntana esonyeliseka phakathi kwabanye ke abafundi. Utsho kabuhlungu xa uthi umzali uye watsho into yokubana indlela akhule ngayo ifana twatse nale umntana wakhe akhule ngayo and umntana phana xa simjonga ubonakala enxelerheke kakhulu ude abe kanti uzifihla nobuso nam ndithe xa ndimjonga ndaqonda into yokubana ngaphakathi kuye inoba uthi vuleka mhlaba ndingene futhi engumntana nje inoba uyazibuza into yokubana kutheni mna ndizawuzalelwa mhlawumbi kwikhaya elisokolayo ndingazufana nabanye abantwana. Ingaba mhlawumbe lukhona uncedo lo mntana alifumanayo kuba izinto ezinje uyifumanisa umuntu xa emdala usenale childhood trauma ngenxa yeemeko ezikunje. Ingaba mhlawumbe lukhona uncedo lokuncedisana noxinzelelo lwengqondo yomntana? Okwangoku besingawufumani umlomo otshoyo Kholosa ukuba mhlambi ukhona mhlambi ululeko lwengqondo azawuthi umntwana alifumane kunye nosapho ngokubanzi kangangokuba izolo ba uyabona ke kule mifanekiso abahlali bebephume ngobuninzi beye esikolweni eThemba Lethu primary beyofuna ke ngoku inkcazelo malunga nokwenzekileyo. Xa bendithetha nomama womntwana izolo emva kwemini uthi khange bamxelele umntana kuba yakhumbula nabo bayive ngephezolo le nto ebusuku khange bamxelele umntana ba kukho into enje kumakhasi ezonxibelelwano baye bavuka bamthatha baya naye esikolweni. Xa ifika ngasesikolweni umntana uyabona uba ikhona le nto yenzekayo ingaye kwaye unale mibuzo azibuza yona uba kutheni ngoku nabazali bam belapha nabo abaqhelanga mosi uba bazonifikisa apha esikolweni bade bangene nam phakathi ngaba mhlawumbi ikhona into erong endiyenzileyo kanye esitsho sithi uyabonakala uba ungumntana oxhelekileyo emphefumlweni kuba yena akayiqondisisi ncam le nto yenzekayo kangakuba ebenazo nezi ndawo ezingathi
ezingathi ngumuntu lo uphaphazelayo emveni kokuba ke ngoku ebone kugcwele abantu ke ngoku apha esikolweni ngenxa yemhlambi le nto ithe yenzeka nesanqe ethe yasidala. So loo nto mhlawumbi ndiyaqonda yenye yezinto isebe elizawuthi liziqwalasele liqinisekise ukuba ululeko lwengqondo ngakubazali kunye nasemntwaneni liyafumaneka, kangangokuba ngokomlomo kamzali uye watsho umama wakhe ukuba isebe lithe liye lathumela abantu abasuka kuNdlunkulu ePitori abazawuthi ke ngoku bazophanda lenyewe abasuka kwisebe lezemfundo ukuze ke ngoku kubonakala uba izawusombululeka kanjani. Sibabonile nabahlali baphume ngendlu phezolo nalapho bebebambe umngcelele ngaphandle kwesikolo, kananjalo nakumakhasi onxibelelwano sivakele esisanxe sabona abantu beqokelela imali, siyeva into yokubana imali idlulile phako 30,000. Ingaba kunjalo isaqhubeka into yokubana imali iqokelelwe isiwe ekusuleni inyembezi kusapho nomntwana? Kuyabonakala ewe kunjalo Kholosa. Xa ndisiva ugqibela kwam phezolo ibisele iwelele ngapha kwama4,000 which is 40,000 le mali ezawuthi ke ngoku inikezelwe. Na le mali iqokelelwa kwikhasi likaFacebook. Kukho ke apha omnye wee-influencers okuthiwa nguMandisi Chingana, kulapho iqokelelwa khona le mali. Now into eyenzeke ke ngoku kukho ozungulichele abazibiza kumakhasi onxibelelwano ngoba ngabantwana ngabazali balomntwana, abantu abaye bafuneke ngokuba le mali mayingene kwezi zabo into ipokotho. Yenye yento yezilumkiso leyo uluntu olulumkiswa ngayo kuba malungafaki imali nje naphi na. Mhlawumbi okwangoku kuba besekuqalwe kweliya ikhasi likaFacebook, yonke imali mayifakwe kweliya ikhasi likaFacebook, iza kuba lela khasi eliqinisekisayo uba umzali wokwenene walo mntwana ngubani ukuze loo mali igqithiselwe kuyo. Nanjengoko abantu abaninzi kumakhasi ezonxibelelwano bemazi uMandisi ungumntu osoloko enceda mhlawumbi kwiimeko ezimila kunje, kwaye akuzange kubekho nto ngaphambili apho kuthiwa mhlawumbi kukho imali eyehliswe ngomlenze. So abantu bayabongoza uba mabasebenzise eliya ikhasi kwangoku bayifake phana le mali, kuzawuthi ke ngoku abe ngezawuqinisekisa uba nalo usapho kangangokuba ngokokuqonda kwam ingathi besele nezifumene neenkcukacha zosapho awuzawuthi ke ngoku ayigqithisele khona le mali. Abanye abantu abathi bangabazali okanye kukho omnye opostayo uba ungumama umntana namhlanje ufikile ndamthengela ipayi ndiyabulela ngeenkxaso zenu kwathini, ngabantu abo abangozungulichele kuba ke umzali walo mntwana bebobabini abekho kuFacebook, abazange bamdlala kwa uFacebook. Izikrelemnqa zikho ndawo yonke. Emgcina masibambe ngazibini ngaloo ngxelo ethe vetshe. Ndiyaqonda into yokubana uzawuthi chuncembe uzingele konke okuqhubekayo ngelibali. Siyacela torhwana into yokubana unkqonkqoze SABC Lihaye usiphe yonke ingxelo ethi iqhubeke. Enkosi kakhulu.